Bore da, Košice. Diddorol fe mae pethau bach yn ei pethau pobl wahanol. Ni wedi arfer Aberystwyth cael lot o ceir vintage yn dod i'n weld y lle. Wel, yn fan hyn yn Košice, yna Retro Moto Weekend. Mae da ni fan hyn Tatra, hen geir, lot o hen Ladas, Polish Fiat. Gael fan galw fyna. Cwpl o MGs. Dyn ni ddim yn Volga fan hyn o Rwsia. Bach mwy o BMWs. Bellach lawr, beth sy'n mwy diddorol, mae da ni eitha lot o'r gwahanol Skodas, ac wrth gwrs y Skoda yn dod o'r hen Czechoslovakia. Felly Skoda fyna. Cwbl o hen Ladas, ydych chi'n cael gymaint o rheina ym Mhrydain. Ie, yeah, BMWs falle. A'r un draw fan hyn mae da ni llawer mwy o'r hen Skodas. Ac ni'n gorffen tu ôl y bois yma. Mae yna um, yr un car mawr glas na, fy hoff un yma i edrych arno ty beth. Skoda. A dyna ydy'r Volga mawr yma. Felly, ie, yeah, yn Aberystwyth ym Mhrydain byddwch chi'n cael MGs, hen geir Prydeinig falle, ond fan hyn byddwch chi wrth gwrs cael lot o Skodas, achos dyna'r car o Czechoslovakia, ac wrth gwrs ceir o'r hen bloc cymunedol. Ie, yeah, pethau bach sy'n neud y gwahaniaeth.